Tena Thang Kim na gen ka dai na na tel na. Hoih le guai, tua thupi. Dan a kisap dan. Thupi e. Bang hang hiam cih leh a kisel zong hi tuan lo maw. A kisel ding zong tuat kei un la, a kilehbulh ding zong tuat kei un la, i khui dan kituak lo thei lai lai ahi aw, a taktak a. Tun nambat khatna, i mawhna tawh kisai gupna i ngah le i ngah loh, ei i kitel kul a hiam ahi ve, khatna no. Johan masa a lian 5 neu 11 ah, gupna pen Pasian in hong pia khin a, tawntung nuntakna a Tapa sungah koih hi cih pen in, kei le kei tun zing a thai a te si ding, ka sih man kei gupna ngah ning ei cih i kitel kul hiam? Kitel kul kha mah inteh. Nambat khat, Paul zong kitel, ka nau Daku zong kitel, Ngambawi zong a sih man kitel. Ahi hangin nang le kei tun i kitel a kul hiam? Kul lo thei. Korintu masa lian. Yes, den mah te kei si pah thei. Tun ka kitel kul. Korintu masa na ngai. Nang Topan ka mawhna hong maisak hi cih pen nang Kha Siangtho hilhna tawh nang na theih kul ahi. Kithei thei hi ahi ve. Topa in ka mawhna hong maisak hi cih pen kitel hi leng, tua ciang buai lo ding. A kitel om, a kitel lo om. Kitel leng i veka discuss zong a kul nawn lo. I veka thu ngen mawh mah a hi tek. Tua ciangah a kitel om, a kitel lo om. Na mawhna khempeuh zong a mailam nang tel lo ding. Pawlkhat pen a mai sitset, na tel sitset om ding. Pawlkhat pen bang a ci ding hiam cih zong na om ding. Bang hiam cih lungsim khempeuh tawh, lungsim takpi tawh nget cih pen, nang lungsim takpi tawh na nget pen vantung tung dingah nang kilamen mahmah in, bang hanga hiate tunga bang hang hiate tung lo hiam cih question om lai deh cia. A kitel om ina, a kitel lo om. Ei nuntakna mahmah tua le nang um lo pi-a thu ngen maw? Topa hong maisak ding na hia, maisak lo ding na hia, um ding ka hia, um lo ding ka hia cih tawh thu ngen maw? Tun tua pen ahi ve kong dawn nop pen. Kei lampang pana tua khamuanna tak tawh mai ding hi cih kei zaza om. Ahi hang Pasian in mai ei, man a piak ken thei lo. Aman zong hong gen lo. Hong gen pawlkhat om. Hong gen ahih ciang bang ci, tua zawhna tha den a cih pen, zawhna tha hong pia in ah, hoih ka sak loh pen ken deihta kisik kik a thum ka hih ciang, tua hih nawn lo ka hih ciang, mai ei cih pen ken tua tel. Ahi hang a Pasian in tua ka thum lian pen man pia ing ei cih pen hong gen lo ahih ciang ei tu ciang a kikum hi ve. Zing ciang ka topic pen tua hi ve. Nang feel na hih mana gupna ngah na hiam? A kician na hiam, gupna ngah na hiam? Tua hi, zing ciang ngaksa uh. Okay. Zing ciang gen ding ei. Okay, hehpihna tawh, hehpihna tawh. Zing ciang zom ding ci ei tua, Sia Mang in nei ei. Okay. Na gen man dong ding, eng, hong kam khat. Ka feel man hi lo a, ka upna hi hong ci le bang ci ding? Ngai uh. Ka upna tawh hi, ka feel man hi kei, ka upna tawh hi hong ci le bang ci ding? Ngai uh, tua le tua dotna. Ken um ing ka cih pen a record kom hiam, a kimu thei kom hiam? Nambat khat, kimu lopi ka thugen pen zuau maw tak, a khen ding pa Pasian. Pasian in khen nai lo a, veilam le taklam a om nai lopi, kei tua hing cih mawk pen numeite pasal kineih, pasalte numei kineih America ah tua om bek. Tua om bek, tua hi upna i cih pen i ngah nai lo pen a ngah khin hing cia, tua le upna koi ah koih ding? Upna na sungah koih ding, mi kiangah na gen pen ei zongin, kua kiangah ka gen pen ahi zongin tua pen a gah om lopi, tua zuau le tak a vom a kang kitel nai lopi. Hehpihna tawh khawl nin maw? Hehpihna tawh khawl nin. Zing le thai mailam ciang zom nin maw? Hehpihna tawh hun sau luan, tawp nin hehpihna tawh. A kikum khawm. View tuamtuam pan kikum khawm. vek ciang ngah hi ve. Ahi hang nang le kei gupna ngah ning cih ngam dek suai ding a. Hei. Sak lai ua phamawh kei, i lai tan si le, lai ciam aw. Hak lo khat. Kingai. Kingai. Minute 10 maw? 10 minute more. Minute 10 ni zang lai ding ci. U Khen no usapi ding ama gamdang pan hong pai ai te hehpihna tawh a mai ah. Ama gamdang pan ai te usapi ding. Hi ven. Bang khat ei. Hia pen 2 minutes bek ei aw. Tua i gen pen thupi mahmah sa ing. Tu gen pah ning ei na ngai ua le hehpihna tawh. Ka mawhna mai maw mai lo cih pen ka theih nadingin ah, bang hiam cih kei bang ka hih leh thu ngen in deihna takpi tawh ngen. Ka khitui ung luang, ahih kei leh ka khuasik mul ung tho. Tua ciang ka lungnuam, tua pen ka thungetna ung dawng hi cih ken um, tua hi. Ok. Ken hong tawm gen mahmah ning in maw. In gupna ngah ing ngah kei ing cih i kitel ding pen nang le kei genkhiat kul lo, i gen ngam ding hi lo ahih zia. Nambat khat, Paul in Korintu masa lian 9 neu 27 ah, note teng khempeuh gupna kong ngahsak khit ciangin kei gupna ka ngah loh ding lau-in ka pumpi kitumin ka kibawlsia hi ci ahi ve. Gupna kitel lo ahi ve. Ngah kei kha ning a ci ahi ve. Note teng khempeuh kei thugenna tawh gupna ngah uh cin, ahi hangin kei ngah lo thei hing ci bang hang, vakvak lai, damdam lai, ahi hang a sih ni cing ciang. Hih lai-ah Thessaloni. Sorry, na lem khin ing ei. Hon na lem khin bang phamawh. Thessaloni nihna a lian 4 a neu 7 ham khat ah mah. Tai nading a lamang lang ka tai khin hi. Upna thu ka kem zo hi. Tua kipan nuntakna lukhu kei a ding koih khol zo hi. Tua ni ciangin thuman tawh thukhen pan tua lukhu keng pia ding hi. Kei bek hong pia lo dingin maw, amah lamin mi khempeuh zong a pia ding hi. Tua experience nih pen Paul in nei ahi ve. Tua manin nang le kei in zong hih bangmah in Paul in Korintu khua a vak lai-a, note teng khempeuh kei gen a hanga gupna ngah in maw, ahi hangin kei gupna ka ngah loh ding lau ing i cih ding laitak hi tu laitak. Ahi hangin a mimal in si ding hita, accident a puk ha, nak lai haw. Lunghimawh kei uh, kei gupna ngah ding kitel mahmah ing ei. Ci ngam thei hi Paul uh bangin. Tua manin ka nau Dalpui in zong a sih dingin ci ngam, Ngambawi in zong a sih dingin ci ngam. Ken ci ngam lo, bang hang, kei ka mit in mawh thei, ka kam in mawh thei. Tua manin tu laitakin, tu laitakin na ka sak pen gupna ngah ding kitel ing, den ciang thei keng. Tu mahmah ciang kitel ing, i cih ngam nadingin gupna ei a hi lo. Johan masa lian 5 neu 11 ah. Topa Jesu. 12, nang na 11 gen cin ken 12 ing sim ding in. Tapa a neite nuntak tawntungna a nei hi. Aina. Tua ahih manin tapa a nei lote in nuntak tawntungna nei lo hi. In tapa nei i hih lam i kitel nadingin hih lai kong at hi ci. Tua hi leh dena nang cih tua, tua tegel i koi cih tam? Koi ci khui ding? Tua leh nang na sih ciang bek tapa neih sawm maw? Na sih ding ciang bek tapa neih sawm maw? Oh. Hi a tan si om ei. Hi a tan si om. Kei a bel sau kei kei. Oh. Hi gupna thu tawh kisai pen mi tampi tak i up lopi ngah khin a cihte san hak mahmah hi ciangin tel hak. Ahi hang Pasian in na tel maw, tua bel i phawk deuh ding. Tua khit takte amah a kitel manin hi hi cih huai lo zia, amah 100% suai cih om thei lo ahi zia. Mi tampi tak pen milim biate zong kei a tun a sia dih ta ing, ka bavuah piang dih hi, kei mun dang a pai dih ing ciang lungnuam taka amau a si tampi tak om hi, milim biate zong. Tua manin tua amau i kitel tawh muanhuai dih hiam kei ci hi ngei. Ok. Aman kitel ing a ci hang muanhuai dan, a hiang kitel ing a ci khat, kitel ing na ci hang na zuau hi va cih mawk pen nang a kua na hiam? Ok. Hi maw? Tua kitel ing a ci khat pen na zuaupi hi na maw, na va mawk cih pen nang koi dinmun a ding na hiam? Mawhna mai le mai lo pen koici kitel ding hiam cih leh, Pasian in ah lungsim takpi tawh kisikte mawhna mai ding ci a tak ciangin ah, i kisik dan a man a leh mai dingin ciamteh ing, kei bang maw? A tua mah en theihpih lo e tua pen. Amah le man Pasian bekin thei e. Tua na makhan maw? Na makhatna, i kisik danin sai ding, amah le man lo pen maw? Ei kisik danin sai ding na makhatna. Tua tak ciangin ah tua gupna le ngah le ngah lo, amah khan chet pen bel ahih leh, tu-in ka si ding tawh kisai pen bel ahih leh, ken zong amah khan pe ngam lo. Bang hang hiam cih leh ken ka Lai Siangtho bulphuh pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah, Luka sungah in ah, Topa, Topa kici mi khempeuh vantung gam tung lo ding. Tua ciangah tua a cite pen amah khan chet pe ngamte uh ahi ve. Tua ciangah ei lampang pana dena i gen, ei lampang pana bel za ah za hi mai, a ciangah Pa in sai ahi ve. Tua ciangah Pa, Topa, Topa a ci mi khempeuh a cite kuate ta, gupna ka ngah hi ci amah khan chet pe ngamte uh ahi ve. Tua ciangah Jesu in ken kong thei ngei kei hi ci hiau ahi ve. Tua man ahi ve, kei a pen maw. Tua leh ken khat dawng ning. Dena, Siapa Pu in zong simsak e maw. Efesa lian 2 a neu 8, dena sim khin in ei tun kiselsel lai e. Note upna hangin Pasian hong piak, hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah na hi kei uh hi. Pasian hong piak khong ahi hi. Hong piak khong ahih leh bang hang ngah lo ding? Bang hang en in thalawhna bang hang suang? Nang hoihna tawh suang dih lecin kuan gupna ngah ding? Hih teng hong piak khong hi ci. Upna tawh na up nak leh Pasian in hong piak khong hi. Tua tak ciangah, if we confess our sin, He is faithful and to forgive us our sin, ci ve. Amah mawh maisak dinga eite tungah tisa neipa in bang hangah na kisikna leng maisak ning cih nungsak a kisik a thum in bang maisak kenteh kitel keng ci lai hiam? Kisik lo ci nai ve. Tua tak ciang kisik ding, um lo na hiam ahi ve maw? Um ding, kisik ding, tua hi nak leh gupna la kingah, mawhna la mai, tua kan bang om nawn ahi a. Ok. Tua leh. A hon khong in hong pia hi a cih leh, bang hang SDA suak a, bang hang ABM suak a, no va man kei, ko va man ci thei na hiam? Pasian in mihing khempeuh hong piak hi lo hiam? Nambat khat. Tua hi takte zuaupi na gen. Nihna, bangci kitheih ding na hiam cih mawk pen um mawh. Hi thei hi, hi lo thei hi cih pen nang bangci theih ding na hiam na cih pen, zuaupi hi na cih pen, laivuan ciangin ong ding maw, ong lo ding maw, ong thei ing, ong kei thei, ong mah ning a cite zong ke thei a, ong kei ning a cite zong ka upmawh lopi in distinction thuat ing a ci zong om hi. Tua hi takteh nang le ken tua ci ning i cih mawk pen Pasian thukhen ding pen en i gen ngam pen hangsan huai lo hi. Gen huai lo hi. Tua pen upna tungah kinga lo zaw in gamtatna suhdawng tawh kinga zaw hi. Next mo. Tua ka gen nop pen, gupna ngah ning cih pen, tun sileng ngah ning cih pen ken sang thei lo. Bang hang hiam cih leh ei pen mi mawh mi khial hi in ah, mawhna, mi that bekbek mawhna hi lo. Bang hiam, mi tai tawh mawhna bek hi, mawhna hi lo. Mawhna i cih pen nam tampi maw, mi muhdahna zong mawhna a hat, angthong khual zong mawhna mate. Tuate kiphatsakna zong mawhna. En mawhna tampi, mawhna i neih honpi khat pen mawhna lo a sang kha, mi hoih kisa kha. Tua ciangah Pasian um ing i cih leh, James chapter 2 ah bang ci a, na upna, um ing na cih leh gamtatna om lo upna in si hi mate. Bang hiam, gamtatna om lo upna in si hi. Upna le gamtatna kithuah. Tua ciangah upna, ken Pasian um ing i cih leh, i gamtat lak hiam, mi i hehpih hiam, i kiniamkhiat hiam, i kipaisak hiam, angsung i huat hiam, tuate tuate tawh i pen le bel hi ven cin. Pengno pi a ken um i ngei i cih, i cih vava pong hang, tua pen Pasian sang thei lo. Tua hi. Tua hang a nga ning i cih pen bel Pasian thukhen hi in, ei gen thei ding hi kei a ci nuam hi ngei. Ina, ken saupi hong gen, ken hong sau kha le, minute 1 hong pia ve kai te, minute 1 zong bel hin cin. Ka cih nopna thupi ahih manin, thupi i sak a, hoih taka i kikup dia le, zing ciang kei munah kikum kik ni na. Tua takte, en, ka cih te, kei awng thei, poi het lo, a thupi i sak pen i kikup kul maw ci ni tua. Okay, finally, kei presenter kai te, on conclusion hong bawl ning maw. Mate, na ci nu ya. Okay, thu khat hong dong ding, thu khat hong dong ding. Na khol lo, na khol lo i. Hello. Sia Mangpi in presenter in conclusion a bawl ma in ken zong tomno khat kong gen nopna ah. Bang bah hi zong in ah Sia Mangpi i presentation ama i genna ah tua ci lian kei a ci zong ki-om ci ni. A hiang, a lang tuaktuak ah ngaihsutna tuaktuak om ci ni. A hiang dena Lai Siangtho i simna ah Pasian hong piak khong hi, chairman piak khong. Tua pen a piak khong pen kua teng hiam cih leh mawhmaina a thum teng bek maw, a thum lo teng bek maw, hi tuan lo in Jesu a thei lote nangawn leitung bup a piak hi. Before the foundation of the world. Maw, leitung a pian ma pekin Pasian Tapa pen a kigosa tuuno hi a. Amah a thei, a thei lo, a thum, a thum lote khempeuh tungah gupkhiatna a ngah thei dia a kipia hi. A hiang in ah, a sang khempeuh ngah ding hiam? A sang khempeuh, amah a sang khempeuh ten a ngah ding hi a. A sang a kicite kua hiam cih leh Christian tampi a sang a kici vive hi a. A kitel tampi om in, a kitel tampite kua pawlpi, kua pawlpi ahi a, kua ahi phial zong a ngah lo ding tampi om a, a ngah ding zong om kha ding hi, en thei lo Pasian khut sung. Tua hi takte dena Mangpi in a genna ah, ka mawhna ka su, ka mai, ka mawhna ka thum pen hong kimaisak maw, maisak lo cih bek thei nuam hong ci ven maw. Tua bek pen, tua question bek, tua question tawh kisai i dawn nading ah bang thu hiam cih leh lungsim takpi tawh thum ka hih manin Pasian in hong sang ding hi ci-in ka um hi. Tua hangin ken kha lungmuanna ka ngah hi. Ahi hang tua pen kei i mimal i lungmuanna hi. Ka lungnuam ahi ve, ka khantawna. Tua ka kisikna pen Topa hong sang ding ci ka upna tawh, ka muanna tawh ka lungmuang hi. Ahi hangin ah Pasian in pen tua kei lungmuanna pen ka lungsim tawng taktak ahih leh 100% at the moment hong sang pah lian ding ahi ve. Ahi hang dena leh i cih zel ne a om mah bangin i lungsim lian a om loh khak takte mi tampi in Topa aw ka mawhna khempeuh tawh hong maisak in i cih pualpual hang a min a malin gen ni cin a gen ngam lo tampi om ding. I gensa nangawn zong, maisak in i cia i gensa nangawn zong i hih kikkik om kha mai thei ding ahih manin mawhna i nget lungsim takpi tawh i nget thu pen tu mahmah in Topa in hong maisak thei hi. Tua tawh ei in kha lungmuanna kingah a, ahi zongin ah i nuntakna ah Topa zui, Topa tawh lungsim takpi a i kizopna tungtawnin Topa in hi mah ei ka tapa aw, na mawhna khempeuh hong maisak ing a cih leh pen tua pen a finalize in ei i kimuanna pen final hi lo. Ulian Pau in ka sanggampa tua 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 tung a sih ding ah, amah pen a lungmuang hi ci. A lung a muan hang Pasian in aw ci nai lo hi ta en thei ban. Tua dan in tua ni na siap. I piatana pen, i piatana pen kongpi, kongpuan bangzah om. Tunia i genna thum om. Tua i genna pen nihna zong man nai lo a khatna tawh buai ta i ve. Aina, khatna, nihna, siangtho mun lut nai lo pi a, hia lai-ah a thumna zong lut nai lo pi a, khatna tawh hi ciang a tung i ve. A tua kikalah bek a om pan. Tua hi leh, zingah thai-ah, ahih kei leh maikum lam ciang, maikum lam ciang. Tua hi leh mawhmaina ngah, ahih kei leh gupkhiatna ngah i cih pen hih buktual a lut a kipan ahi a, hia lai-a siangtho pen mun pan ngah pan ding ahi a, hih pan ngah ding ahi a, hia mong pan ngah pan ding ahi a, cih kikum lai ni mailam teh. Mate, mailamah tua tawh hi nu maw? In, hih a lut pana singlamteh piang pan a lut pan ngah ta ahi a, hia mong pan ngah pan ding ahi a, a mong dong a taite kipia pan ding ahi a, hih pana mawhmaina ngah ta ahi a, koi ci dan. Tua biak hih tawh en to lai ni. Maw. Ok. Lungdam ei. In thungetna nei ni maw. Vana om kote kong biak uh Pa Pasian, nangma nong hilhnate hangin ka lung uh dam. Topa, tunin ka tel zawh lohte uh Kha Siangtho nong telsak ding hi teh. Kei gen zong a man, kei theih tawh a gen.